Awa suntan, naa suntan, illo ayyaana suntan, issitosan ammanos, xalaya kaddos. Dosettida Xoossaa keettaa asati, Xoossay inttena dosiyoogeeti, inttekka Xoossaa dosiyaageeti, Kiristoosa Xoossaa gi ammanoogan kiristtiyaane geetettidaageeti, haattaappe ayyaanaappe naa'antto yeletaa yelettidi aaro kehatettaa maayidaageeti, Xoossaana Kiristoosa geeshsha ashuwaa miidaageeti, bonchcho suuttaa uyidaageeti, nu aaye geeshsha geela'e Maariyaamis Gonddooro naati, geeshshatussi, markkattidaageetussi, kiitanchchatussi dabbonne yara gidiyaageeti, hagaa cenggurssaa ezggiyaageeti, salo gufantton sa'a micettan de'iyaageeti, aawati, qeeseti, ishantti, diyaaqooneti, cimati, aawatinne aayoti, yelagati, ishanttinne michchonti, Xoossaana Kiristoosa polo sarotettan saro gays ay mala takkideti, ay mala gam"ideti, ay mala saatiyaa gattideti, ubbatakka naagidi heemmidi nagaran wurida nu bariyaa bollan ha gallassaa gujji immidi layttappe layttaa saruwaan pinttidi hachchi nuna ubbatakka Godaa Yesus Kiristoosa yeletaa baaliyaw gattida nu Xoossaa sunttay sa'aappe biidi saluwaa gakkanaw, away mokkiyoosappe biwulliyoosaa gakkanaw, hachchikka wonttokka merinawukka galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Hachchi gallassan qantta wodiyaan nu tamaariyo timirttiyaayyo huuphe yoho gidiyaa qaalay Luqaasa mishiraachchuwaan shemppo man"iyaa 2 paydo man"iyaa 11 bollan de'iyaa qaalaa gides. Qaalaykka hagaadan yaagees. Hekko hachchi Daawite kataman woy Daawite ambban xalee ikka Kiristoos Goday intteyo yelettiis yaagees. Hagaa qaalaa nu Godaa xaliyaa Yesus Kiristoosi ba mishiraachchuwaa qaalaa tamaarissidoogaa geeshsha Luqaasi xaafis. Hagaa qaalaa haasayidaagee saluwaappe wodhdhida geeshsha kiitanchchaa. Saluwaappe kiitanchchay wodhdhidi henttanchchati heemmiiddi de'ishin qammaappe bilayan miizzaa dirssaw zaaridi eti de'ishin eta ayfiyaappe dariyaa wolqqaama poo'oy poo'i aggiis. Xoossaa kiitanchchay wodhdhiyoorin biittay eti diyoosay heeray wagaggi giidi poo'iyo wodiyaan dagammidosona. He wodiyaan kiitanchchay etakkokka yiidi eta minttettiis. Hekko Godaa kiitanchchay etakko matidi Godaa bonchchoy yuushuwaan poo'iyoogan wolqqaama yashshaa yayyidaageeta hagaadan yaagis kiitanchchay. Hekko dere ubbaayyo gidiyaa wolqqaama ufayssaa mishiraachchuwaa taani intteyo yootana, ayinne yayyoppite. Hachchi Daawite kataman Godaa Kiristoosi xalee yelettiis yaagidi yootis. Kiitanchchaa qaalaa siyidosona. He wodiyaan ufayttidosona. Hagaadan yaagis kiitanchchaykka, hagee intteyo malaata gides. Na'aykka curqqan xaaxettidi qoriyaa giddon zin"idaagaa demmeeta yaagidi etayyo odiis. He sohuwankka qa daro saruwaa kiitanchchati ubbay kiitanchchaara issippe de'oosona. Hagaa henttanchchati kiitanchchay odiyo cenggurssaa siyo wodiyaan he sohuwankka Xoossaa galatidosona. Hagaadan giidi bonchchoy Xoossaassi saluwaan gido. Sa'aanikka qassi asaa naatussi lo'o shene gido yaagidi saluwaa kiitanchchatinne sa'aa henttanchchati issippe med'd'ida Xoossaa galatido gallassa. Hagee I yelettanaagee kasekka haasayetti uttis. Wogaa mas'aafaara ubbay attennan Musee xaafido 5 mas'aafatuppe issuwaa gidiyaa Israa'eeletti qoodettido qoodaa maxaafan
shemppo man'iya laatamanne oyddan payduwa tammanne laappuna bollankka be'ays ha'i gidenna xeellays mataana gidenna Yaaqoobeppe bakkaalee kiyana Israa'eeliyappe qassi gatimay denddana yaagettidi xaafetti uttida qaalay dees. Be'ays ha'i gidenna gees. Xeellays mataana gidenna gees. Yaaqoobeppe bakkaalee kiyana yaagees. He giidoogaadankka ajjuutaa matsaafan 22 deelliyoode taani Daawitessi zarenne xapho maallado guuraara xomppiya poo'iya bakkaalee yaagees. Bana izaaway xaliya Yesuus Kiristoosi. Hinin gal"a maachchan haasayettida haasayay haan ooratta maachchan polettis. Gal"a maachchay dendo ooratta maachchay polo. Gal"a maachchay doometta ooratta maachchay kuushshaa giyooga. Yaatiyo gishshataw nu hegaappe denddaagan hanunabaa yootiyaageetuugan alamiya gaxaa gakkanaw mishiraachchuwaa qaalaa oyqqidi kiitettidaageetu baasuwan baasetti eqqidaageeta ammaniyaageeta. He baasuwaayyo zooze shuchchay qassi nu Godaa xaliya Yesuus Kiristoosa. Isaayiyaasikka nu Godaa xaliya Yesuus Kiristoosi yelettanaagaa iraagis. I yelettido gaasoykka aybassakkonne gaasota ubbaa odis. Woygide Isaayyaasa iraagan shemppo man'iya uddufunan payduwa issuwappe doommidi gakkidi xeelliyo wodiyan hagaadan xaafettida Xoossaa qaalay dees. Yaagees uddufunan 2 bollan xeelliyoode xuman biida dere poo'uwaa be'iisi. Hayquwaa kuwaa deriyan diya asatussi poo'oy kiyiis yaagidi Isaayyaasi nu Godaa xaliya Yesuus Kiristoosi yelettanaassi 700 layttay eqqidi de'ees giishin hagaa haasayis. Xumaa giddon de'ida dere Addaame naata ayssi xuman de'idona ayssi hayquwaa kuwaa biittan de'idona giyo wodiyan Addaama Xoossay meretettaa matsaafan shemppo man'iya issuwan payduwa 26 bollan xaafettidoogaadan Xoossay Addaama ba meran ba leemisuwan medhdhiis. Asaa nu meranne nu leemisuwan medhdheettees yaagido heezzatettaa bollan issotettaa kuushshan Xoossay medhdhiis. Medhdhidi Xoossaa malatiyaageeta meran oorattata nagaraa eribeykkona naaquwaa erokkona balaa erokkona mooruwaa erokkona ooratta doosona. Nagari aybakko erenna Xoossay medhdhido duuchcha bollaara de'iyaageeta hageeta Xoossay efidi gannatiyan wottiis. Debiro Qidduus giyoosan Addaama medhdhidi 40 galla gannatiyaa gelissis. Hewaano medhdhido 80 galla gannatiyaa gelissis. Gannatiyan Xoossaa cenggurssaa siyiiddi de'idosona. Gannatiyaa giddon diyabata ubbata xeelliiddi loyttiiddi giigissiiddi makkisiiddi he sohuwan de'idosona. Gannatiyan Xoossaara maayettidi Xoossaa qaalaa siyidi oorattatettan 7 layttanne 2 aginanne 14 gallassaa de'idosona. Hegaappe sinttaana eti baletettidooge shooshshay balettiis. Shooshshaa uluwan xalayee diiyaabiloosi aqidi balettiis. Saluwan olaa denttidi saluwaappe duge wodhdhidaage ta sohuwan Addaame merettidi saluwaa kawotettaa ta sohuwaa laattanaw danddayenna ta teqqana ta onggana ta ashshana giyo gittaa xalayee gixxidinne shooshshaa uluwan geliis. Hegaappe sinttan gannatiyaa bis. Gannatiyaa biidinne hewaano oychchiis. Hewaan Xoossay inttena odido azazoy de'iiyye yaagidi oychchiis. Mooppa giido mitti de'iiyye aybee ane tayyo hagaa oda yaagiyoogan oychchiis. Yaatido wodiyan
hewaana yaagaasu. Meretettaa matsaafan shemppo man'iyaa heezzan payduwaa issuwaappe doommiyode yaagees. Shooshshay Xoossay Goday medhdhido biittan de'iyaa do'aappe aad'd'idi makkalanchchaa. Maccaasiyokka tumu Xoossay gannatiyaa zaafiyaa giddon de'iyaa mittaa meenna mala azazideeyye? Intteyo hagaa seeraa wottideeyye? yaagidinne oychchiis. Maccaasiyakka shooshshaassi hagaattan yaagada zaaraasu. Ayyokka gannatiyaa giddon de'iyaa zaafiyaa ayfiyaa meetteeshin. Xoossaykka hagaadan nuyyo yaagidi odiis. Gannatiyaa giddon de'iyaa zaafiyo giddo shaawan diyaaro mooppite. Okka bochchoppite. O miido wodiyaan hayquwaappe hayquwaa hayqqeeta yaagidi etayyo Xoossay naagettana mala odiis. Odoogaassi wottidaashin shooshshay biidi hagaadan oychchin ayyo malssiyaa zaaru hagaadan a immin shooshshaykka maccaasiyo hayquwaa hayqqekketa. O miido wodiyaan he gallassan intte ayfee dooyettana, intte Xoossaadan lo'anne iitanne eriyaageeta gideeta yaagidinne shooshshay iyyo ha qaalaa odiis. Yaataagaappe sinttan hagaa mittaa ayfiyaa maanaayyo yeemotta aggaasu, amotta aggaasu, qaaqqata aggaasu. Ha wodiyankka xalayee hinno mittee ayfiyo balasiyaa ayfiyaa bollaara issi oyssay tiyottidoran loyttidi a bollappe duge simmiri xokkiyaadan oottidi a amottana mala, yeemottana mala, qaaqqatana mala ootti aggiis. Yaatido saatiyan hinno miittiyo mooppa Xoossay mooppite gooro xalahee miite giido gaasiyan Xoossaa seeraa menttidi aggiyaagidi xalahiyaa oduwaa ekkidi mittiyo miidi hayquwaa bantta bolla ehi aggidosona. Mittiyo miido sohuwaarakka eta bollan anjjoy maayidi de'iyoogee qaaretti aggiis. Gannatiyaappe yedetetti aggidosona. Gannatiyaa malatiyaa man''iyaa xayi aggidosona. Xoossaa malatiyaa Godaappe shaaketti aggidosona. Yedetettidi kare kiyi aggidosona. Hegaappe sinttan gannatiyaa penggiyaa guyyeeti simmi gelenna mala aadhdhi wodhdhiyaa tamaa mashshaa maayida kirubeela penggiyan tamaa mashshaa oyttidi essi aggiis. Addaame gelanaw yuuyiis dirssa ubbaa. Yuuyiyoogaa be'idi diiyaabiloosi wogga shuchchaa ekkidi morggiyaa a bollan awu caanidi siiriyaara suuttay zaffanana gakkanaw gattiis. He wodiyaan Mikaa'eele, Gabreelle, Rufaa'eele gannatiyaappe yiidi a minttettidi shuchchaa bollan huuphiyan caanidoogaa denttirggidi ayyo qarafaa, ixaanaa, libanjjaa, sumbbuliyaa hageeta sawiyaabata ubbaa cuwaada Xoossaara sigetta yaagidi gannatiyaappe ekki yiidi Addaames immidosona. Addaame woggaa gallassan 3 saatiyan hegaa cuwayiis. Addaame Xoossay hanqqettoogaa eriis. Addaamekka babalaa eriis. Hegaappe denddidaagan ubbata Xoossaara sigettana, nissaa gelana, ta nagaraa gishshaw atotettaa woossana yaagidi wolqqaama abban bi gelidi xoomaa doommiis. Hewaaniira 35 gallassaa I xoomin polanaw 5 gallassaa xalliyaa attidaashin xalahee poo'o kiitanchchaa malatidi poo'uwaa maayidi etakko yi gakki aggiis. Addaam saluwaanne sa'aa kawaw saroy niyo gido yaagin hegee taassi bessenna, ha sarotaa dummaya, ta saluwaanne sa'aw kawo gidikke yaagidi Addaame ayyo zaaruwaa immiis. Aggiyaagidi hewaanokko biidi hewaane saluwaanne sa'aa kawee saroy niyo gido yaagiyoorin saluwaanne sa'aw lakka kawo gidaychchidanaagaara podduga dendda eqqanne saroy niyo gido xalahiyaa yaagaaga. He qaalaa ekkida ezgida xalahee koyro intte mooppa gido mittiyo miidi hayquwaa intte bolla hideta, gannatiyaappe yedetettideta, kawiideta, anjjo intte bollappe qaarettiis, kallo attideta. Xoossay intteyo qarettidi balasiyaa bonccuwaa inttena mayziis. Ha'i qassi intte woosay siyettiis.
kiite hagaappe yaagin addaame kiikke giixxiisi. Wonto intena kaseegaappe aadhdhida metoy gakkenna mala yaagin hewaana watwatayda yaada addaama goochchada kessa aggaasu. Eta ekkidi bi aggis. Efidi asi gakkennasaa bazzuwa efi gattinne ha bootta maayuwa qaari olinne ta oonee ereeti yaagi aggis. Heyde xaafite addaame xalahiyaw ashkara hewaana xalahiya ashkara yaagiyaagaa xaafite giidi eta ibne birediya shuchchan xaafissidi issuwa Yordaanoose haattaa ciimman moogidi issuwa Si'ooliya ciimman moogidi wotti aggis. He wodiyaappe doommide addaame mittiyo mosuwaappe doommide ashemppiya aashuwa giddon dayidda naatettaa maataa xaya aggaasu. Qanggettaaro gidi aggaasu. Shemppiya kiya simmadakka duge Si'ooliyaw duge wodhdha aggaasu. Yaataappe sinttan addaame ha wontta giyo ixaanaa sawiyaabaa shiishshidi woggaa galla 3 saatiyan Xoossaassi shiishshin 5 gallassaa baggaappe guyyiyan ta ne naanaappe yelettada ashshana giyo maachchaa qaala Xoossay aw gelidi immis. Hagaappe guyyiyan 5 gallassaa baggan ta yaada ashshana giida Xoossay 5,500 layttaa takkidi geeshsha geela'e Maariyaamippe yelettis. Yaatiyo gishshaw hagaa qassi 5,500 qooda Xoossaa hawaare geeshsha P'eexroosi hagaadan yaagidi xaafis. Banaa'antto kiitaa bollan shemppo man'iyaa 3 gakkiri xeelliyoode payduwa 8 bollan yaagettidi xaafettida qaalay dees. Intte qa ta siiqotoo Godaa achchaan issi gallassay 1,000 layttaa 1,000 layttaykka qa issi gallassaa gidiyoogaa ha issi yohuwaa dogoppite ha yohuwaa yaagis. Be'ite wodde issi gallassay Xoossaa achchaan 1,000 layttaa issi layttaykka qa Xoossaa achchaan 1,000 gallassaa. Ha qoodaa maaraan issi gallassaa 1,000 laytta giikko 5 gallassay 5,000 laytta bagga gallassay 500 laytta 5,500 layttaa gattidi addaama xomoosis. Hegee polettiyo wodiyan nu Godaa xaliya Yesuus Kiristtoosi yelettis. Hegaakka qassi geeshsha Phaawuloosi hagaadan yaagidi haasayis. Galaatiya biittaa kiristtiyaanatussi xaafido kiitan shemppo man'iya 4 payduwa 4 bollan yaagees. Yowan gidikkonne layttaa poloy gakkido wodiyan Xoossay maccaarippe yelettidaagaa wogaappe garssa baggaara yelettida baagaa na'aa kiittis yaagees. Be'ite wodde ba na'aa kiittis. Layttaa poloy gakkido wodiyan giyooge 5,500 layttay polettido wodiyan giyoogaa. Maccaarippe yelettis. Waanidi ashuwaappe ashuwaa shemppuwaappe shemppuwaa ekkidi yelettis. Hachchi daroti alamiya bollan maxaafan xaafetti baynna qaala birshshettay baynna qaala haasayiyaageeti doosona. Pitale worees birshshettay gin ayyaana immees pattees. Hagaa birshshettaa erennaageeti doosona. Yesuusikka inkwan hasaa alamiyan simerettiri tamaarissiyoode darobata yootis. Darobata odis. Leemisuwan odin hawaareti alamiya gaxaa mishiraachchuwaa qaalaa oyqqidi kiitettidaageeti hagay ayba giyoogee hagaa birshshettaa nuuyyo birshsharkki giidi I leemisuwan tamaarissidoba ubbaa birshshettaa etayyo odis. Zerettaagaa birshshettaa zerettaa leemisuwaa tamaarissido sohuwan darobata etaw paatti birshshidi odis. Hachchi hegaa mala birshshettay Xoossaa qaalan diyaagaa erenna asati qaalay ashotettaw laamettis yaagi haasayoosona. Qaalay asho gidi laamettenna. Milkiyaasaa iraagan shemppuwaa 3 payduwaa 5 taani Xoossay laamettikke gees. Qaalay Xoossa gidiyo gishshaw qaalay ashotettaw laamettenna. Hagaa asaa naati
loytidi yedhi eqqidi eranaayyo bessoosona. Qaalay ashoo laamettenna. Qaalay ashuwa maayis. Yohaannisa mishiraachchuwan shemppo madheessuwan payduwa issuwa bollan koyro qaalay dees. Qaalaykka Xoossaa matan dees. Hegeekka qaalay Xoossa yaagees. Hegee Xoossay qaalay Xoossay ashotettawu laamettenna. Yaatiyo gishshawu hagaa eriyaa geeshsha Phaawuloosikka woygide giyaaba gidikko layttaa pooloy gakkiyo wodiyan maccaarippe yelettidaagaa waanidi ashuwa shemppuwappe shemppuwa denttidi yelettaagaa giyo. Yesuusi maayido ashoy Mayraamiigaa. Yesuusi maayo shemppoykka Mayraamiigaa. Mayraamippe denttoogaa. Suuttay Mayraamippe denttoogaa. Maayo meqettay Mayraamippe denttoogaappe attin saluwappe suuttay ashoy shemppoy yibeenna. Qaalaykka qa ashotettawu laamettibeenna. Yaatiyo gishshawu hagaa yedhdhi eqqidi eranaayyo besseeta. Maccaarippe yelettiis giyooge ashuwappe ashuwa shemppuwappe shemppuwa denttiis yaagiyo. Ha'ippe yelettanaagaa geeshsha gidiyaa Isaayyaasi mela ooratta maachchaa geetettidi xeesettiyaa bayraagaa bollankka hagaa haasayiiddi hagaadan yaagidi hiraagiis. Shemppo man''iyaa uddufunan paydo man''iyaa usuppunaa gakkidi xeelliyo wodeen hagaadan yaagiyaa qaalay dees. Guutta nay yelettiis. Attuma nay imettiis. Gadaawatettay ayyo hashiyaa bollan dees. Sunttaykka Maalala Zoriyaagaa, Wolqqaama Xoossaa, Merinaa Aawaa, Sarotettaa Gadaawaa geetettidi xeesettees. Nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosi geeshsha Amaanu'eele sarotettaa Godaa, sarotettaa Xoossaa, sarotettaa Gadaawaa ba huuphee saruwaa giyo. Addaame naati saruwaa xayidi Si'ooliyaa xuman tamaa sanssalataa qashuwan 5,500 layttaa gattidaageeta kessiyaa yarshshuwaa, xale gidiyaa yarshshuwaa, saruwaa xaageetussi sarotettaa gulleyidi mayzzida sarotettaa Gadaaway nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosi ha alamiyan hachchi gallassan yelettiis. Yaatiyo gishshawu a yeletaa bonchcheettees. A yeletaa galateettees. Nuyyoo xale gidiis. Nuyyoo de'o gidiis. Kallottaageeta mayzziis. Kare kiyaageeta soo gelissiis. Gal''aageeta ooraxissiis. Nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosi. Yaatiyo gishshawu aagaa yeletaa bonchcheettees. A yeletay nuyyoo saro gidiyo gishshawu. Nuyyoo de'o gidiyo gishshawu. A yeletay nuyyoo poo'o. A yeletuwan poo'uwaa demmida. Xuman diya dere poo'o kiyida. Isaayyaasa doykka bantta hiraagan woygidona nu geeshshatettay qanggettaa suuttaa quccido curqqaa mala gidiis yaagides. Akeekite wodde qanggettaa curqqaa quccido suuttaa quccido curqqa mala kiis yaagis. Hegee issi Addaame moorido mooruwan wogaa seeraa menttido gaasuwan ubba asaykka Si'oolew duge wodhdhis. Issi asaa gaasuwan hayqoy alamiyaw yiis geetettiyaa qaalay diyoogan ubbaykka Addaame gaasuwan hayqqis. He hayqqidaageeta hayquwaappe de'uwaw yuushshanaayyo nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosi yelettiis. Ooratta maachchaa yarshshoy hachchi yelettiis. Bawukka yarshshuwaa shiishshiyaagaa gidiyaagee bawukka yarshshuwaa ekkeykka yarshshuwaa shiishshaykka yarshshoykka gididi alamiyaa pattida yarshshoy kormay dorssay deeshshay haraphphee shukettidi asaa naata yarshsho gididi Si'ooliyaappe gannatiyaw hayquwaappe de'uwaw xumaappe poo'uwaw qanggettaappe anjjuwaw yuushshanaw danddayibeykkona. Eta ashoy xiixettidi yarshshettidi eta suuttay gukkidi ayinne maaddibeenna. Yaatiyo gishshawu xale gididi bollappe wodhdhay issi Xoossaa na'aa Kiristtoosa. Xaliyaa de'uwaa tumaa Xoossay bayissinaa alamiyaw immana gakkanaw dosiis. Alamee anaan paxana mala giidi xaafettidogaadan alamiyaa ubbaa
pattiya xaliya alame ubbaa ooratta kessiya yarshoy nu Godaa xaliya Yesus Kiristoosa. Pattiddikka yiiddikka alame ubbaa pattis. Golgottaa bollan hizbiyaw ayzaabiyaw Kiristoosa ammaniyageetus Kiristoosa ammanenna mittaw shuchchaw goynniyageetussara ubbaw kushe miccis nu Godaa xaliya Yesus Kiristoosa. Golgottaa bolla peattin issi asa buzo ashshanaw yibeenna. Hachchi alamiyan buzo ashshiyaagaa oottada ekka yaagiya wordo timirte alamiya bollan zeretti dees. Hegaa siyana besseketa. Godaa Yesuusa buzo ekkada Godaa Yesuusa buzo ekkiyoogaa gidennan alamiya ubbaa ashshanaw alamiyayyo xale gididi yiida xalee yelettiis hachchi nuyyo. Nuna Xoossaara sigettida xaliya Xoossa gidiya xaliya alamiya pattida yarshuwaa Xoossa gidiyaagaa agaa eranaw koshshees. Nu gishshaw yarshettikkokka I merinaa Xoossaa sarotettaa gadaawaa wolqqaama Xoossaa merinaw aawaa alame merettanaappe kase diyaagaa alamiya medhdhiyaanno gattoosappe diyaagaa alamiya aattidi sinttaw de'anaw diya Xoossaana Xoossaa hachchi yelettidaagee guuttanaa geetettidaagee. Yaatiyo gishshaw a yeletay nuyyo poo'uwaw kiyida poo'uwaa demmida I alamiyayyo poo'o tanan ammaniyaagee ayyo de'o poo'o gidanaa tanan ammaniyaagee xuman simerettennaa taani alamiyayyo poo'o yaagis. Yaatiyo gishshaw hachchi poo'oy yelettis hachchi xalee yelettis hachchi sarotettaa gadaaway yelettis. A yeletan ufaytteettes a yeletan allaxxeettes. Nuyyo ayssi xale gidido gishshataas de'o gidido gishshataas tuma gidido gishshataas daroti haasayidosona. Daawite dewi hekko Efraatan nuuni be'ida woran be'ida Beetelemen I yelettidoogaa nu gishshaw giidi kawuyidaageeta anjjuwa qaarettaageeta guyye anjjuwa mayzzanaw kawushsha sohuwan miizzaa zazalo giddon miizzaa dirssaa giddon oshay sheeshshan miizzay ba micafiliyan yedhdhido sohuwaa hegaa malatiya asaa naati shenetiyo sohuwan hegan yelettis. Nuna gal"atettaappe ooratta kessanaw nuna kawushshaappe bonchchuwayyo yuushshanaw kawushsha sohuwan I yelettis. Miizzaa darccaa giddon oshaa giddon yelettis. Mayzziyoobay xayido saatiyan aayyiya balasiya bonccuwaa mayzzaasu. He wodiyan I yelettosan diya miizzay haree bantta doonaa shemppuwan aho ettidosona meeguwaappe ashshidosona. Be'ite wodde hachchi hayqqidi inkkuwan denddenna meretatuura ubbay Xoossaa bana medhdhaagaa erees. Nu hegaakko ameran aleemisuwan merettidaageeti nuuni a Xoossatettaa a sarotettaa eranaayyo koshshees. I ooratta yarshsho gididi masqqaliya bollan kaqettidi masqqaliyan gussido suuttan sarotettaa nuyyo immis. Sarotettaa immiya ooratta maachchaa yarshoy Mayraamippe yelettis. Alamiyaa ashshiyo suuttay Mayraamippe denddaagaa ekettaagaa giddon he suuttaa giddon Xoossatettay diyoogaa. Dorssatu suuttaa giddon Xoossatettay baa. Kormaa suuttaa giddon Xoossatettay baa. Deeshshaa suuttaa giddon Xoossatettay baa. Haraphphiyaa suuttaa giddon Xoossatettay baa. Nu Godaa xaliya Yesus Kiristoosa suuttan Xoossatettay gidduwan dees. Bollappe yida qaalay Xoossaa. Mayraamin qa shemppoy dees, ashoy dees, suuttay dees, meqettay dees. Ashuwaa, shemppuwaa, suuttaa, meqettaa Mayraamigaa ekkis. Bollappe de'o qaalay sa'aa ashoy baawa ayyaana gidiya qaalay bollappe yis. Yaataappe sinttan he ashuwaappe ashuwaa shemppuwaappe shemppuwaa denttidi maayis. Suuttaappe suuttaa maayis. Yaatiyo gishshaw suutti baynnan maarotetti baawa giyo gishshaw ba suuttaa ekkidi masqqaliya kiyis. Kiristoosa suuttaa giddon Xoossatettay kumetta dees. Hegaassi
geeshsha Phawulos issisan woygide giyaba gidikko xoossatettay ashuwa giddon kumidi dees yaagis. xoossatettay ashuwa giddon a bollaa giddon kumidi dees, kumetta dees. yaatiyo gishshawu he xoossatettay ashuwan diyo gishshawu Geetesemanen ashoy moogettidi xinqqibeynna, wooqqibeynna. he xoossatettay an diyo gishshawu hayquwa xoonidi dendiis Mayraami ashoy. he xoossatettay a giddon diyo gishshawu sa'aappe denddidi carkkuwa yedhdhidi pude kiyidi baawaa ushachchan Kirubeela zokkuwan araatan uttiis. Mayraamippe maayido ashuwaara biidi. hegaa Xoossay asa kiyis, asay Xoossa kiyis giyo xuuray kuuyettidoy Xoossay ashuwan qoncco xuuraa giidi haasayiyogee hegaassa. hegaayyookka ha'ikka geeshsha gidiya Phawuloosi hagaadan yaagidi haasayis. koyro Ximaatiyoosan shemppo man'iya 3 payduwa 16 gakkidi xeelliyo wodiyan hagaadan yaagees. Xoossaa nuuni malatiyo xuuray siree baynnan xoqqaa, siree baynnan gita yaagees. nu Xoossaa malatiyo xuuray aybakka siree baynnan gita yaagidi haasayis. hegeekka ashuwan qonccaagaa, ayyaanan geeyaagaa, kiitanchchatus beettaagaa, ayzaabetun sabbakettaagaa, alamiyan ammanettaagaa, bonchchon pude baawaakko baagaa. ashuwan qonccaagaa akeekite kiristiyaanetu, sitta ሃይማኖቴን diyageetu, ortodoksawe kiristiyaanetu hagaa akeekidi eridi de'anawu koshshees. yedhdhi eqqi erana koshsheeta, birxxottidi eranawu koshsheeta. inttiyo eridoogaa qa haraayyo qonccissana koshsheeta, yootana koshsheeta, tamaarissanawu koshsheeta. mekilitiya mooganawu koshshekketa. ayeletaabaa yootanaayyo koshsheeta. yootidosona ayeleta. sebassegeleta giyogeeti eranchcha asati yiidi bonchchidi biidosona. heezzaappe issoy Itoophiyaa biittaa asa, issoy Awurooppaa, issoy Isiyaa, 12 guye simmidosona. taariketa guye zaaridi xeelliyo wode hegeetikka worqqaa ekki yidosona, ixaanaa ekki yidosona, karabaa ekki yidosona. camo hayquwa hayqaasa giidi ayyo saaxiniya dooyidi hagaa daagaa ubbaa immidosona. Yesuus Kiristoosi ixaana yiyo wode ekkiisippe attin hagee tayyo shiiqiya daagaa gidenna, guye zaarite, hagee eeqay anjjettiyoobaa gibeynna. hachchi ixaanaa Yesuus Kiristos bayeletan yiido wodiyan ekkidooga hachchi nu beetersaaniyan ortodokisiyan ayyaana haggaazuwan ixaanay cuwattiyode hagee eeqa keettee cuwattana koshshenna giya asati doosona. yewaan gidikkonne nu godaa xaliya Yesuus Kiristoosa yeletaw daagaa ekkidi yiidoogaappe issoy aybe? ixaanaa worqaman kawotettaa medha giigissada ne laatissiyaagaa giidi, ixaanaa neeni qeesetu gadaawaa yaagidi, karabaa neeni masqaliya bollan kaqettada asaa naata hayquwaappe de'uwaayyo pinttanawu, xumaappe poo'uwawu kessanawu, qanggettaa gulletti maayi ashuwan shemppuwan qanggettaageeta ashuwan shemppuwan anjjanaayyo masqaliya bollan kaqettada metuwa ekkaasa giiddi cammiya karabaa ekkidi yiidosona. yiidi yiyo wode 2 layttaa muumiya ekkida oge guyye simmidi a be'idi bantta soo biyode 40 gallassan gakkidosona. kawuwa Heroodoosi he wodiyan be'idi ane yelettida Ayhuda kawoy awandi yaagidi sebassegeleti oychchido wodiyan woygide awandey intekka goynnidi yiiddi hagaara yiidi tayyokka odite ta baada goynnana gis. ba wozanan gini woygide taappe hara Ayhuda kawoy oonee yaagis. etakka goynniiddi hagaara yiite googe a eridi woranawu xayssanaas gispe attin tumukka ayyo biidi xoossatu xoossay godatu goday kawotu kawoy nena gaanaassa gidenna. Ayhudatu kawoy taappe hari oonee taagaa kawotettaa ekkanawu baarigaaray dendiis yaagiyo qanaatiyan kumidi
nugodat ale Jesus Christos awuranas agibeyna egaka eti agede araso ara banana ayana eta yedirgin awurana gigisi ayonna aikada Gibs ego sagiri kitancha yidi Yosefa odin ekere ikich wontetta galla etanne oytamanne oydushaw naata Yerusalemen na ulayta pegarsa Herodus goraisis Yerusaleme bitay suta di oygogis naati banatus yekidos ayoti yekidosun suta aputtidosun bantanata aydogisho ayele tagason yaati ogisho nuyo ayele tay po nu amalati doge keipe turay amalato turay Yesusi asa ashwa maido turay nu amalatoge inuna malati doge gitanne wolqama sire baynaga ashwan qoncisi ashoyka mayramiga gidiogo markay naqashay hagani dees achi ashoy mayrami pe eketti be nagiri alamian hasaya daru asatuzosuna shilgeesha Pawulosi Raawiyane biittasas xaafo kiitan shempana an paydua tammanne oydda gakkiri xeelliyode hagaadan yaagees hodde simi naati ashuwanne suuttan shaakettiyoogaadan aayeeppe gees naati ashuwanne suuttan shaakettiyoogaadan ikka qassi hayquwa bollan maata oyqqaagaa hayqqidi shaaranawu ne hegeekka hayquwa bolla maata oyqqaage oone diyabiloosa xalahiya hayqqidi shaaranawunne bantta de'o layttan hayquwa yashshaa ayiletettan qashettidaageeta ubbaa la'awu kessanaayyo ashuwaninne suuttan ikka shaakettiisi ooni Yesuusi ashuwan suuttan shaakettiisi naati ashuwan suuttan shaakettiyogaadan Abrahaame zerettaa oyqqisippe attin kiitanchchatu zerettaa oyqqibeenna giidi geeshsha Pawuloosi yaga haasayis beeyte wodde ashuwan suuttan shaakettiis giidi waanna hawaare Damasqo gutaran oyqqidi Saa'oola tanayis yerettay caddiya birataa yedhdhida idaaway bawu qohettiyoogaa era yaagi hegaappe guyyen I akko simmi taniyo ay oottana baaniyo odiyaagaa Damasqo simmada baanaaniyakko giidi hagee hanaaniyaw neekko biyaage deriya sinttan ayzaabiya sinttan ammanenna kawotu sinttan Israa'eeletu sinttan ta sunttaa tookkiyo hashiyaara diyaagaa a xammaqa yaagin a sunttaa tookkiyo hashiyaara diyaagaa ayzaabetu sinttan Israa'eeletu sinttan ammanenna kawotu sinttan markkattida geeshsha Pawuloosi naati ashuwan suuttan shaakettiyogaadan ikka ashuwan suuttan shaaketti Abrahaame zeretta gidiisi kiitanchchatu zeretta gidenna yaagidi qoncciyan wodis yaatiyo gishshaw hachchi gallassan nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristoosi Xoossaa Na'ay qaalay ashuwaa mayraamippe maayidi yelettido qonccido gallassaa nuuni ubbay bonchchees hashshu ubbaakka saruwan gattees yaatiyo gishshataw ha'ikka hawaaretu oosuwan geeshsha P'awuloosi yaagidi tamarssooga geeshsha Luqaasikka qa haggaataani tsaafidi wottis shemppo man''iyaa tammanne heezzan payduwaa 22 gakkidi be'iyo wode hagaadan geetettidi tsaafettidi uttida qaalay dees yaagees ikka akka shaaraappe guyyan Daawita eta bollan kawotissanaw denttidinne Daawite ba markkattiiddi Xoossay yaagiis ta wozanaadan haniyaaga asa ta sheniyaa ubbaa oottiya isena Daawita demmaasi asaa zerettaappekka Xoossay hidoota qaalaadan Israa'eeliyassi xaliya Yesuusa ehiisi yaagees a zerettaappe Daawite zeretta ashuwaa maayido ashoy Daawite zerettaagaa Abrahaame zerettaagaa wonta Abrahaame zerettappe attin kiitanchchatu zeretta gidenna geetettoodan ha'iqa Daawite zerettaappe xaliya Yesuusa nuyyoo Xoossay ehiisi yaagees beeyte wodde banaa issuwa banaara de'iyaa qaala alame ubbay an hanido qaala
xoossay mayraamikko kiittis na'ay kiitettidi yiis hayttaara gelidi ashuwappe ashuwa shemppuwappe shemppuwa denttidi polo xoossa polo asa gidiis hagaa xuuraa ammanenna asi shemppuwan paxenna asa shemppuwan paxanawu mayraamippe ashuwa maayidi yelettoogaa ammananawu koshshees mayraamippe ashuwa maayi yelettoogaa ammanenna oonne shemppuwan paxenna saluwaa kawotettaa laattenna hagaa eranaayyo koshshees asaa naati kaddaageeti diikkokka balaageeti diikkokka simmi nissaa gelidi yiidi mayraamippe yelettiis ashuwappe ashuwa shemppuwappe shemppuwa denttidi yelettiis giidi ammanikko saluwaa kawotettaa gelees shemppuwan baagan paxees giyoga yaatiyo gishshawu shemppuwan nuna pattiya xale hachchi yelettiis yelettiiddi mayraamippe yelettiis ashuwappe ashuwa ekkidi yelettiis ashuwappe ashuwa denttibeenna giya asati ubbati matsaaf quddusiya mishiraachchaa qaalaappe kareera diya haasaya haasayageeta kareera diya era odiyageeta kareera diya medhdhi ekkidi haasayiyageetanne bantta zooziya xeelaa haasayiyageetappe attin xoossaa xeelan haasayiyageeta gidokkona mishiraachchuwa qaalan ayyaanaa xeelan xeellidi haasayiyageeta gidenna gishshawu asho mayraamippe denttibeenna giya oonnekka xoossaa qofaappe kare baggaara dees hegaa eranawu koshsheeta intte kiristtiyaaneti ortodokisaaweeti giyo yaatiyo gishshataas I yelettiis a yeletan de'uwa demmida a yeletan paxida a yeletan shaafati ubbay eessa kiyidosona a yeletan mereta ubbay ufayttis ooratta maachchaa yarshoy issito masqaliya bollan yarshettidi merinaayyo ooratta kessaagee hekkota ooratta kessana giido qaalaa maaran ooratta nuna kessida nu godaa xaliya yesus kiristoosi nu gishshawu hachchi geeshsha geela'e mayraamippe yelettiis xoossay nunaara issippe dees amaanu'eeli nunaara issippe dees hegaassa xoossay nu ashuwappe ashuwa nu shemppuwappe shemppuwa denttidi asa kiyiis hagaa matsaafay aahuwan odees nu beetekirstaaniya ortodokis tewaahido Itoophiyaa ortodokis tewaahido beetekirstaaniya hagaa aahuwan qonccan a godatettaa a xoossatettaa I ubbaa danddayiya xoossaa gidiyoogaa de'o gidiyoogaa tuma gidiyoogaa oge gidiyoogaa sintta gidiyoogaa guyye gidiyoogaa masqaliya bollan yarshettidi nuna ooratta kessida ooratta maachchaa yarshoy a gidiyoogaa hagaa kumettatettan hagaa xuura tamaarssoos aysi a xuuraayyo minja xuurawu ginjaabeete xuuraayyo qol'o xuurawu kochcha gidiyoogaappe denddaagan hagaa tamaarssoos yaatiyo gishshataas yeletaa baaliya ubbaykka ufayssan bonchchanawu koshshees bonchchiiddikka issoy issuwaara saruwan bonchchanawu siiquwan bonchchanawu baynnaagaayyo shaakkiiddi bonchchanawu baynnaagaa namisettaagaa misiiddi saamettaagaa ushshiiddi metootaagaa metuwappe kessiiddi qashettidaageeta oychchiiddi hargidaageeta be'iiddi nu godaa xaliya yesus kiristoosa yeleta baaliya bonchchanaayyo koshshees giyoga nu goday nuna ashshanaassa hachchi I yelettidoogee nuna pattanaassa de'uwa ogiyaw nuna kaalettanaassa gidiyoogaa qaalay aahuwan odees qoncciyan odees yaatiyo gishshawu ha qaalan ammanettanaayyo koshshees hagaa qaalaa polo wozanan polo shemppuwan ekkanaayyo koshshees hagaa odees yaatiyo gishshawu yeletaa baaliya nuuni bonchchiyoogaappe dendidaagaana nu godaa nu xaliya yesus kiristoosi nuna ashshoogan nuna pattoogan nu gishshatawu bana I aatti immoogaa nuuni eridi nu godaa xaliya yesus kiristoosa yeletaa bonchcheettes yaatiyo gishshawu ha yeletaa bonchchiyo saatiyan oottana koshshiyobata oottanawu koshshees oottanawu bessennabata nuna hirayissiyabata nuna cayissiyabata ayyaanaa qaarissiyabata sunttaa summaamuwaa xayissiyabata aybatakka polanawu bessennaagaa maxaafay aahuwanne qoncciyan tamaarsees yaatiyo gishshawu ha baaliya bonchchiyoodiyan muussaa xeellidi ushshaa xeellidi nuna hirayississidi mattottidi wulliiddi maayidoba ubbaa mooriiddi
oottanaayyo koshshenna. Yaatiyo gishshawu nuuyyo nuna ashshanawu asa kiido xuura aagaa qonccissiyaageeta, lo"uwaan qonccissiyaageeta, saruwaan qonccissiyaageeta, ufayssan qonccissiyaageeta gidanaayyo bessees. Asata tamaarissiiddi qonccissiyaageeta gidanawu bessees. Nu yelettidoogee nu shemppuwaa pattanaassa. Addaame laata nagaraappe nuna ashshanaassa, nuna maaranaassa. Nuuni ashuwaan moorido mooruwaa I afilaama qanxxanaassa. Afilaama I qanxxis nuugaa. Masqqaliyan kaqettidi nu gishshatawu I kallottis. Nu gishshatawu shocettis. Nu gishshatawu baqettis. Nu gishshatawu namisettis, saamettis. Nuna ubbaa ashshanawu hagaa ubbaa metuwaa ekkis. Hageekka qa nuna siiqido gita siiquwaappe denddidaagan. Siiqido gita siiquwaappe denddidaagan nuna xomoosanawu yelettis. Nuuyyo poo'o gede yelettis. Yaatiyo gishshawu yeletaa baaliyaa bonchchiyoodan shooroy shooruwaara saruwaan, issoy issuwaara saruwaan oottana bessees. Ayssi nuuyyo qonccida Xoossay saro gidiyo gishshawu. Sarotettawu I gadaawaa gidiyo gishshawu. Issoy issuwaara saruwaan de'ite. Ta saruwaa intteyo aggada bays. Ta saruwaa intte maayite. Ta saroy inttenaara gido yaagidi saruwaa immida saruwaa gadaaway oonee? Nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosa. Yaatiyo gishshataassi nu Godaa, nu xaliyaa Yesuus Kiristtoosi asa gididi yelettido baaliyaa, ashuwaa nuugaa maayidi qonccido baaliyaa bonchcheettees. Si'ooliyaa qoriyaa qosilettaa shoddi olanawu, tamaa sanssalataa duuttanawu, diyabiloosa xalayiyaa qatuwaa laalanawu, xalayiyaa naata gidiyaageeta xalayiyaa na'atettaa maataappe olidi ba na'atettaa maataa guyye mayzidi maallado bonchchowu zaaridi ooraxissanawu nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosi yelettiis. Ashuwaa maayidi qoncciis. Yaatiyo gishshataassi hagaa gita gidiyaa baaliyaa ubbatikka bonchchiiddi deettees yaagiyoogaa. Inna ubbatikka ha baaliyaa loyttidi Xoossaa qaalay azaziyoodan yootiyoodan bonchchanaagaa bessees. Ufayssan bonchchanaagaa, saruwaan bonchchanaagaa, likkiyaan de'idi bonchchanaagaa matsaafay aawaanne qoncciyan yootees. Hegaassa hachchi gallassan Daawite kataman Goday xalee intteyo yelettiis, hashshu ufayttite yaagidoogee hagaassa. Asaynne Xoossaynne sigettiis. Asaynne Xoossaynne kiitanchchatinne henttanchchatinne asaynne kiitanchchay issippe zammaridi issippe gayttidosona nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosa yeletan. Yaatiyo gishshataassi yeletaa baale, saro baale, ufayssa baale, poocammiyo baale, nuuni ashuwan shemppiyon anjjettiyo baale, nuuni likkiyaan de'iyo baale, wonggeeliyaa aassiyo baale ubbaassi gido. Xoossaa kehatettay, geeshshatu woosay nunaara gido. Galataynne bonchchoy Xoossaassi gido. Amiin.